Анас бин Малика дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «تسحروا», аьлла пайхамаро. Марха лацале хьалха, Ӏуьйра молла кхайкхале хьалха, хьалагӀоттий, хӀума яалаш боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن في السحور بركة». Иза Ӏуьйкъана юуш йолу юург цхьана беркат ду шуна. ТӀаккха Ӏеламнаха цхьа финик хотя бы яай, ну, делахь юург ахь йиъча, хьан вуззалц йиъча, дика ду иза. Ну, чӀогӀа хьо езаш вацахь, цхьа финик яий, хи къурд бай, хӀуъа кхалли цхьаъ кхаллахь боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаллайша аьлла хӀумах цу Ӏуьйкъана гӀовттий. Вуха аьлла пайхамаро, баккъала беркат ду шуна цуьнан цхьаьна аьлла. ТӀаккха и беркат ду бохучун маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха: хьуна цӀелла дийнахь, чекхдаллалц мархаш лоцуш, марха лоцуш хьан дегӀа чохь гӀора латтор ду аьлла цо, ахь и кхаьллина хӀуманна бахьана долуш. И беркат кхочур ду хьуна аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина цунна. Анас бин Малика дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Зайд ибн Сабито элира аьлла: «تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарца цхьаьна Ӏуьйкъана гӀовттийна хӀума йиира оха. «ثم قام إلى الصلاة». Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаза дӀагӀуьттура. То есть тахаджуд ламаз ду хӀара. قال أنس, Анаса аьлла: «قلت لزيد», ша хаьттира боху Зайдига: «كم كان بين الأذان والسحور؟» Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъана кхоллуш йолу юургнай Ӏуьйра моллана юкъахь мел хан йисура аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏуьйкъана юург Ӏахиъча, цуннай Ӏуьйра моллана юкъахь хан мел юьсуш яра аьлла хаьттина цо. قال: «قدر 50 آية». 50 аят дешалца хан хуьлура иза. Хьалха миноташ царна гараш ца хилла хан, цхьа хӀуманна барам царна гараш хилла. 50 аята примерно 10 минот хан ю иза. Иштта хан йиссалца пхинна иттанна юкъа ю-кх иза, иштта аьлла Ӏеламнаха. 5 минотан юкъа, 10 минотан юкъа йолу хан еррига а ю аьлла. Оккхул хан йисира аьлла молла кхайкха, Ӏуьйра молла кхайкха, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀума еана ваьлча хьан. Яра шиъ а риваят имам Бухарис, Муслимас дийцина ду.